Production. Wate na buba na mindo toratenga. Raito mano mindo twende. Etwani yabugire. Etwani enze yaito. Yabugire ge koranju wenda nyama no morembe. Yabugire ge koranju buya no morembe. Yabugire ge koranju buya no morembe. Twanye to ya Kenya ngaindo tanji ko yerona baba. Aya kono nane to yani ya kabere tata. Zote ko wa matera maya yo kokokya. Daga yawana magana ndakete ko badebia manzu. Gaitu gata twende. Aye, la batigato tere. Enze aitone omoreme. Wenjani no mo boto konye. Abakenya rindi tene nato denge. Abantu twenzi tene nato denge. Kenya yaito. Eyo mwano. O kanjani. Amono marembe. Ndoto jamo. Tukuaterane. Abantu bakamogonya chiboli ne chingo kochikaya. Mwako
oyo nigerati ndetare gocha koyera nyumba abantu bakamokonya chimboli netingo kochikaya naende oyo ndagaiterera bagaka marweke mwanzo kemokia nyongona marwaga tinera saga ciarera baga naende oyo ndagaiterera bagaka marweke mwanzo kemokia nyongona marwaga tinera saga ciarera bagaka bakagenda bakamutigere Alright, abara kabisa mwancho moteri chacharu kila mirongo ibiri gore chinsa isatu chibono mambia bado na otole na omoske Andrew Mochache sa Henry Onundu na Pastor Kennedy abonsi bakoligeka ro kyo MCA ase ward ya Kisii Central abangati yabali atonya rako batogo ikera abande mbanyarete ko bago ikereka lakirinde abana bobono bagotwereraga igasobo imekerenga kyabekene gyo kuligeka ro kyo MCA ase ward ya Kisii Central asenge nchibiro nataka togenda sobwango mono tiga tochake na Andrew Mochache timaye dinga kerokende ekeroto kwera na samangana yechipara anene mono se ward ya Kisii Central timaye tinga nkira chokora kwa nga chipara nchiro siguboronge chibe chigweteka kerase onye anene mono nchiraro sigwase birebi amaina ntubwato bokongwa se chipara cheito cha Kisii Central ward una mono chipara nchire chiebire kabisa bono buno oche pale yebwatete Gusii highlights gasoka menyingwe pale yere pale mbe kabisa kokogenda nyaura ali pala nere kabwatete yacha gosoka gocha tienero gora o pale ye ya tigere tunjira likala batiri ale kobe kuchibesa nchi asogetera kini anyway buna tuko igu yaso nchi asogetera kini pale ina betige ya setigere nanda abantu bachandegete sana kogoswanya nsancha gae pale kubwata kubwata na kurumenyingu yachi gukora gochibonja ali mate yaeta kwelene nyansancha echisalegete chipara nchiro chinyinge binyoroma chitakire ko iguru manyete buna boni go bwatiriri amangera soero chinyagonyi ga bwete gochaiga chipara ne chinyinge chitararo sigu nanda maina abantu ba Kisii Central ko batebinga nche goika nkole mirimo ntabwati bukenyomba nande goikanso ya mabundo chipara ichi nchire chitakire ko bekwa moromo nchire chitakire ko bekwe kwelende lami chipara ichi chonsi goikanchi shugulikere none chibago tebanga nge cha national government MCA teriko kuno MCA nere sauti yaba abana Kisii Central ward nebwate right yo gukwanira omwe MP amatebenga kie pale yane na inchi turakora turayerosi so na inchi nabona ariko batenga guikatu bwatirane no omwe MP ogochigosyorwa ili ne twakishenga chipale chonsi ngo nguru chirebuya ebene ya national government ebene ya county government guikatu twakishenga chipale chingorosi guchirebuya. Asante sana sa Henry Onundu kerokene nkira chokora kwa kinga chipara anene mono ase ward ya Kisii Central njichikomesa chipara cheito cha Kisii Central ward being the city or the town ya Kisii county and the capital town injitake ire chirorokane kyero muntu noene karokorosi buo igokorosi kabisa buya noene ero no korosi buya noene karo goeta milimani chipipe goeta abantu baitomba bwate problem ye pare isane goeta buga chipipe goeta yasoka ne para eye gutrimbo kaga ge school maiga kiama bundu yaenda igo yachite karimwa kero yari muamba chiti kokora drainage buya machi ga koenda paka nyansancha mate aso nyumba chinyumba chia bantu asalirie bintu sana igo entonda akore ne kere pare go chaka korosi ento go chakienge chine chipara cheito mo MCA go saba gambe bali baroga go chibes chiko soke para ya chakwa te gukorwa olema otige bituno ne para ende nere kare ari amasongo gogotiro chiko ndo chiko soka go chiyo tamba igoro pare yo go monta kore to otaka kungaina abantu baito ore to bo ekera gito etia orosi umugondo yo salimono go etani bunere egento na realize no ne para cheto chiko salika chiri chikorosi egento kereke bwena te go to in the county assembly ekurkunga maintenance budget maintenance para bono muna town yali nkorigere linde asaba ko banga capros pare ro siribuye ya elire igena lya ruelimo
yamanya gutugupa kalige na ria amagena yara bongoro konsipi na ende guchake process ya procurement baka na ende mochi korosie pareli is another budget yetakiri gocha. So igonda make sure we have what we call maintenance budget and committee roro ebuate budget ya bako na gorete kire pare ya salikire ya repaired. That way we can minimize chipara cheito gosareka ase chirichia tiekire korosiwa. Igoni nteme sana ndole nga chipara chionsi chialigere guchiri chio mo MCA na chiri chio mo jumbe une yendu yana kwana igongo mo boli nga ndamanya chipara chio mo MCA chiri chiechi tabaza guchikera to kunyara korosi no mujumparo igora mu push e para bune ye koruga ye korukia mabundu goturimuka yachi kubota nyansanja mate eline para yo mujumbe lakini nate babiyanga kerokende na achikuliyo achikorosi bwa matubu no mujumbe elinde achikuwakilisha bande kiagana nero liso liye gwadi kolegana nate ba sa Henry asanteni sana Pastor Kennedy kerokenda se egwadi ya Kisii Central abantu abangana babarasa kumanya bino mo pastor ngano chikobo mwegeno ngaki oro binu kira tumeke kwa nga chipara mboronge chira se gwadi ya Kisii Central litangani chipara chinga kichinde nabo chira asalike sengenja abanyene mbachimanyiti ngaki abanyene batachimanyiti kire gintu kia magendero getakire gokorugwetera asugo sange birengereri n'abanyene bakuruka igizungu public participation nonya kiti kyos mokora kuikwa abanyene babe ense moye gintekyo part on parcel ye process ye gintu gegokorwa chipara nchitakire naro chikonye abanyene tari asugo eta guoka muna bono akarota gete chibesa chiri chia retru chibesa chipara chine chia abanyene ba asalia chibesa chiria chipara chinde tigachiro suguna amaboko egera abanyene ense melia chibesa chiri chisoe mebuko yabo bakore egento togoroka egento gikurunga labor work abanyene kenyoro baegwe para yabo baikaranza baitinga bono epara yote ko yarosi na amaboko omuntu atokum obwato manyibwe para nende nyiko yakana bwense meyo bagacheri koriria abo buya chigari nyine chigari chibaletera omoromu lakini nande barabo ba spread elinde baonie pareye ekero bakoyerigereria berigererio emechande menge to bwazi chipara gocha kwanyore kera kitakiarure korwa sikiaru korwa yo chatomo manyeti okorotia mako otagore bintu byabande igende kya bange bwati gazi eza mende chip nimbwato manyibwe chipara yakora nara beira samatuko ichipara to bwendo gokwana mono into abantu ba Kisii Central ichipara chitu chibe chirami asengenjo ni intuto bwate ekerogo gose the seat of government ebintu bigenda takokolekana ebinge n'abantu bachirema bali investors ebatagetenjera bagwa access chinka cyabo etaoni yo tubwende ko hagiu igoro y'ikipara cyelami gaki ko toranyore emeli ko litakere ko igoro tigabanyene bayigore n'amaboko egere kibese kitigare se kenyorekyo egasi yane tari korosie para egasi yane no kwakeriogi na gosugume pare yerosigwe egere inyare kubwato bwamate bwa chipara chia county nyoro bwamate bwe chipara chyo mu bujumbe naende no Nairobi buna bono bonjari chiramie chirekerase tari asengenje yonde asengenje umuchumbe babwate obege tomukia woko bwatia na gusuguma bono bonjari chipara chia maraba wachiri chinke ko bwaji para chirami ikire kitumwendo gutwarase bwati asante sana Pastor Kennedy ndio shiko atwire bonjari wakwandire goro yo mujumbe tima ito mujumbe wakwa no MCA usono mujumbe wa national government but kuchego the case kwa era sira sobo ime ngani nkira chiko le connect chipara ngambye chire asengenje ndo chibiro bikominyoka gaga ide gacha butukira 200 na isano na isato ide kaibirechi tete kwera wichase omoske Andrew Mochache turi nasema ngana health care amangana yobo chenu na konenga nyegitali nko bakire abantu konyoro bugweni asinchere bwaro nkira chikokora enye bago chikochora kwa MCA abantu bamintena ariko batebinga litanga ni kosi na kolete na kolete 2013 no bonyagitali na ndamangana nyagitali ni nyama yete buya kabisa na ande bono buno mu MCA nero bwateli bagali nene gocha se chinyagitali chebinyoro egekogera kulende health ya lete twanda county government bono igo mu MCA nero bwateli bagali nene liyo kwegerera chinyagitali chebinyoro bono nchina ari gochikobatebiga number 1 wikanga hakikishe ngama maliogo ngo tukale chinyagitali na ande wika make sure ngakira chi dispensary cheito ma wika make sure ngo twala chire lab ile buya kabise ko pima abantu baito buya namba isa to make sure ngo twalele maternity wing nga
kwenda saba abangina baito bakogenda bakonye bwangu namba inye ng'akikishe ng'ankonyora turi abanyagitari bari nafasi echinyagitari echo na guikanwa na amagacho to make sure ng'anko bara amagacho akunyara guhudumia abantu baito ba Kisii Central Ward buya nande guika make sure ng'anwa na amache ngotokaro ne bintu bili bitakeire ngotoka biroro no bune estima na bintu bili bitakeire ororo gotoka nyagitari ngotoka birase enseme yani sencherengia. Okay, asante sana mheshimiwa Andrew, mheshimiwa Sir Henry. Nkiura kole liko na kinga ensema ya health care gusobo chenu ngochire koba eyengencho na kokonya abantu be ward ya Kisii Central. Ensemo yobo chenu nigere ngale sana na is involved nini department to the county government. All right. So ine ensemo nambeyemo abanyagitari bali kwe baisaine babe kwa sinyagitari chi dispensary cheto ne chinyinge chiagachire within our ward lakini ngento chire nchiri gukora gasi igo chisiekire na ogendo roto konyora mariogo igo gotora asume chi dispensary cheto nchiba white elephant chiachete chikabe kwa abo structures chitabu atieni purpose chibe the value of our money to abege tororo teriko work. So nindo some of the structures which have been put up igobonde ngentonda akore nchi buno mo MCA is to make sure abanyagitari bali kubaisaine babere sinyechi dispensary echi amariogo aria koruegwa gochororo tokore egento gikorukunga tracking yo ku understand na kumanyanga murwaire kigera mariogo ana na butoko ya rusie national from the level 5 go say from the county government yagenda mali na inda soka kuruji dispensary achikoibwa igonto kore egento kunga tracking and understanding amariogo aya murwaire kyo yatumeka na yande namba yae records yo korukunga murwaire kyo rwale tu ereto nyalo ko batokora tracking ya mariogo soko ruchi gitari cheito agendoro na health nkubwatere bakaisika umurai goro yobo chenu nkubwata bali bakaisika wise kurigerie town yetegere nchafu sana asama ngano bo chafu bo dumping dump site ile ito egotioka paka nyagitari mweno kotore oasis embeoge gosoka iruke gocha paka nyagitari yenyene igo is part of yobo chenu tubwente kuringa ngakito koro borwaire botareke sto chikorwaria abantu baito na kitokora prevention before tutarachaka kurwaria abantu baito egere to make sure ngamangana cleanliness ye town yeita siwe regie goitekegera abantu barware bamanye gochigocha nyagitari korigia amariogo ngakitora tange egere town yeitebe nsafi abantu baito tubanyora marwaire egere bamanye gochese chinyagitari. Asante sana Sir Henry. Pastor Kennedy, keroke ningira chiko kora sense moyo bachenu kwa kinga abantu ba Kisii Central ward nkoba bale burunge. Omorali mbiya mono ense moyo bachenu igere gendeke gale sana lakini ntigante abaso bwenge igenteke tanga nigetakeire no bumanyi ndokoroka information about is power amarwaire ande gale asengenja abantu baito batabwati ubumanyi igenteke tanga ni tiga abantu banyore amafundisho wetera asa abantu bali bo bachenu bagutara asimichi abantu baegerigwe buna bakomenya mbwate kerengera linga amarwaire ande mange gagocha asengenjo idaya gotumia macha mabe asengenjo ya pollution ni environment wetera ase bintu tokora nonye ne chindagera tugosimeka mugondo na mariogo tugutumia no bwe tugutumia ko contribute bole nseme nene aso koreta marwaire mebere y'abantu ebintu ragikogania n'abantu basomigwe buna tukwira na samangana organic farming yechindagera chiri tukuria elinde tunyare gosiria marwaire anda mange ensemende ebisima mbyaga nkorugubire osembia rwetu bantu bakariche besa no koriye njera tanyore chipohol no ni sato chigwata amaje yo konyuka abantu baito banyora amaje to siria nsemende yeborwiro obu egento kende nare goteba chinyagitari nchiro amariogo tari goiko egasi yane no ko make sure amariogo achira sinyagitari ntu abwata amariogo tware gutumia konya amariogo ya nyagitari atare irenza mena na semebere yaito amariogo ari ekigusii nindigie konyora obungumanyi ekogera enzebuna ya China amariogo mange bagutumia na yemete tari amariogo aya nyagitari ekora amariogo nyagitari ngo bale bakapa magotu wasa expire lakini ensengenji obulemeru omonto ayegurioka riye kubagakaga ne rioga yagu kumbo iru esumu tuize kuirana tujake gutumia amariogo yemete yekegusii ntokore enzemene nego nindige korosia center abangina bali bakale bagatubwatire nda bateba n'uburwire bwando bwate kwa sinyundi kwa gwemete ose kwa gubosaro bwemete gete kwa mena mangana yera kwa babuya egento gari nkere ekiya mono aso mubero bwo muntu gakora riogo lya yemete tiribwati side effect
so asoburu mang'ana obochenu ige ni ambe yemo twegerere korwa ase mang'ana echinyagitaria mario garia gocha to make sure achira ase abanto naende toreta no alternative yokorwaria kobweye tonarete. Okay, asante sana kwa mheshimiwa Pastor Kennedy. Bono tetura na sense moyo ndega ide kamera ngedatu na inyi chia butukire chinsa ni sato chia bono mambia tu badide kamera ngevere na isano na mochoka koraga chinsa nyina gukora chinkwane che ya maseyemo ekerome studio tule na mheshimiwa Andrew Moindi Mochache kurwa seke magia kanu Sir Henry Onundu kurwa UDA na boigo Pastor Kennedy kurwa seke makia Wiper. Mheshimiwa Andrew Mochache gesa devolution chaka ni miaka 10 kemagenderero percentage kira weka segodi ya Kisii Central nche bunanje Andrew Moindi Mochache nabonare goteba iga abagambia abande bachoriru batemirase bakunyara kulingana n'iki manifesto cyabo na kulingana buna batebetie abantu gento bari guchiko bakorera lakini bono nche nare goteba iga ebintu bitarakorekana n'ebingake na inche mbiroche na maisa nga maana nare kwa guri bageri ninkore mono kubwabuna konyora bakorire kubwabuna konyora bakorire lakini nene turi gotebanga barabumba barakora na bara batemirase bakonyara lakini nende na school omwana abana bonsi mbako ba number 1 nabo konyora uyo gotema kabisa lakini onyora magisi ali anyora nonde rokora bos okora bwango igonyora ma oyeta kabisa obwa bonsi bono na inche nabona ari kubatebinga I'm the best student I'm the best leader mwari gwanja monteme amaina na ari kubasugumye gente kemba korera magendro bakamukumye la devolution yene ronso mele tamangana na ronso mele yamo tipeze ngwange percentage ya magendero ya ero tingunyara ko yamo na kuona sana Sir Henry Onundu ngake percentage ya magendero se wadi ya Kisii Central ni miaka 10 gisajo devolution ya chaka ose echaka mienzi ya Kenya ko devolution ya chaka asechiwe sianya aliko bachigo cha Kisii County ngima is a lot of money, billions of money. Igonda tebe nga chibesa chia chiro percentage ase ase komi gonda ba inye igonda ba inye ekiagera karonkoligereria ebintu bya karuo being the city oise koligereria nganonye Nairobi ko a lot of money because is the capital city of Kenya with other counties according to the population. Igo Kisii Central Ward na waya bwenete nyore chibes chinyinge egere chipara chieito buno murayo yo mwikaika gutika chons chiro sigo chiro kaneko bachingia totuare even chicho totuare abantu baitu batuara abantu ba town yake era abantu abange no bara apart from mashinani igo ase ikomi igonda abainye a year 40% as 100%. Okay, yes, that is the percentage I can give them. Asante sana mheshimiwa Sir Henry. Kerokende mheshimiwa Pastor Kennedy. Amagendero abantu bagokora amagendero abaetani tio yomo. Igo ndurikoraga abaguriyo babeiro bo MC buka. Chibe mangana amagendero igarate level ya execution of development. Bahati mbe executive tu atwarira se county ya se miaka 10 ekora uno mwaka James Kisii County tigante be Kisii Central Ward akina togenda ECD classes nkiyo ora rusio mwano oriota gitakine buyo mutigo ntubwa tigentekyo ebintu birone ebintu gite byagajire okaga ne bibi ari gocha gutuga either chombe ani yaje gutuga chingoko gose gutuga chimanu kigisese ekigentekyo egekoro ku ECD abakorete gose 5% ebinde mbierati inere yarenge major assignment yabo chipara bono kurua headquarter vcs omugaba nawe ikaranza okogenda barely 500 meters kwanya bara teyo chipara chinde chibese chisokere toro lakini kene ngirika korire I was surprised yakora njini manyete kya korekire mata akapara karenge ka mita 100 kakaga jumara kabere ditangane bagasoki milioni 10 elia kwa wazo milioni 14 bakakarwasi akobeka amaraba Pastor Kennedy nonya go support yendike imbwate bitawo yana enjenarwa ni resegi yokurwanira abantu baito ba Kisii County okay. Na chire chi stage chons bakebina na bekire koti asengenje yokurwanira abantu baito ngiko teberanga gendongera koru asoke para abantu abange bakanyererete ngogo eta ato ekende ikire gukora ngamagendero tayo
ekero konyora abantu abange batabwatie enchera bakuragira batabwatie enchera bakasonyora ebesa ase omobuko obo manyanga magendero otari abu abantu babwate egento bagokora tokobanyora para abantu babwate egento bagokora tibakona gosabera ng'a toyaye nono amisini toya nono 20 ekio nere indicator egoteba ng'a magendero otari a magendero twatwarire ase ward yakorokwa njengo yaroka the funeral economy tobwata abarai egento banyarete nogototebi nkoreta ndegari ebugori omobere gwakana nkogora nde sanduki ebine bie inere emeremo twanyorera ase emiaka 10 ase ward yaitu eye tari gokonya abantu bari moyo so ward yaitu nse korwe percentage ya magendero menterani na funeral economy kakite baranyona on 10% out of 100 asante sana mwanjo mategereri togenda tene chinkwana che yamasemo na bakoliye kero kyo wa MCA ase ward ya Kisii Central na otono mheshimiwa Andrew Moindi Mochache igakoliya obwa MCA tikitini ya Kanu mwanjo mategereri the same time toleno mheshimiwa Henry Onundu gwetera UDA na Pastor Kennedy gwetera Wiper egero turange gochigokora Sir Henry igore tikiti ya UDA iyere meomo bwa Kenya Kwanza bottom up kira chigokonya se Kisii Central ward. Bottom up is the way to go nande na boro chumanye tengana ki bottom up tugochakaranse koinwa abantu baitegente kweunga no bari chipara bagusabebesa gose bagotenga tosere na sengencho yo gutanyora na ndoko muntu siringira mitini ogoka sana oise kuri program ya bottom up no go create financial institutions abantu baito boniga bonse pia bange ababake igo babwate fuliza igo babwate Shylock igo bakurundi chipigipigi chia watu gose bakurundi chipigipigi chia mukopo abantu abatoise go create bottom up buna wa leader gotenga ku create ali chibesa akobeka side choko lend out to these people chitari chi grant but maybe on a soft loan enke pigo se 1% egera chibesa chi maintain kobo boni iga no yaikere baka no sogo chikoboro chibesa diva loan bono kwa une Shylock abantu baito baikire baka sogo chikoboro taiyo ekiagara babolu baka chiri babwate mbara irani igo bottom up no gochiko chaka tonwe mama mboga batware chibesa kire bona bana biashara baito bonse people ensa SME yenke igo baro almost 8% igo bakonda boni igo monta akonde chiro murai ngotebi oboro shilingi 1,000 marago boira ni 1,100 that is almost 10% per day day times t asinge chako irangora tali koro that is almost 300 per month. It is not practical and our people are not going by mokikurunza abanyare ekiagere percentage yere igoromono igo bottom up ekero torarete chibese echo una toko ire serikali kia maite ngoro tore serikali mwaro ramuna our rate chikonda igo toko reta chibese echo nera nyare kane nainde egente kinindo sikiara one of the work of an MCA is to represent oversight and registrate yabuno to cross chip policy in the county government naro apart from the national government to konyete chiveza chia Kenya Kwanza torosi na inde ekiti kyogo konyo mwana biashara yomo kokoro ku bottom up egere torosi chiveza toko ba maybe as grants or as loans egere banyari ko bakwinuka Sir Henry mbuye netenga ogosera na kuokora geronyo le chikura osera ngoko gera abantu ko bakunirwe nkoro murayi buna incheboniga resource wise we don't have money we are giving our people ngabate to sera ogosera kone kugosari murayi onde pwensi okokoebesa abande ngo kuba on their properties batagete gosera abantu chibesa muntu tayora koebesa ekerago koebesa eri gata getachikoira nchibesa chiaye oikaira nikego rabaraye kero bayiru chikura bagotenga basi kirebirore nkego rago sieke birore aguchigwa kisabu yechibesa onyoone tikosono bole mubwa 10 million akachena na chikaera na abwate kirengangana kina inche bono gako guchibes chiepara gako guchibes chiebasari igakondora sieke birore for 3 years era teme gusinga nari kabe that's why tutori what forget monto ndiko guchibesa ni chi sponsor ikera chibes chi sponsor gukabache guchidai usao ni property ya yachi ko basera igotigo murai momo chikura asoma korai unabono na abantu azentro wozi wakondanga ngo mugambi njua no tubuga tikene ngo kwatoli chigura asante sana mheshimiwa Sir Henry mheshimiwa Andrew Moindi Mochache aye tikiti yao egose basi ulinde ya Kanu na mwanyero ngane basi mulinete basi ulinde ya Kanu ile azimio la umoja do you believe nga azimio moja kule Kanu nechiko konya koleta magenderasi ward ya Kisii Central number 1 nale gotebanga azimio amaena manvesto chia wise guchirigiriri buya kabisa nere gocha koleta magendera mange
amange piga sense yaito ya Kenya nekerere ng'ekorete ense yaito ya Kenya igo Kisii Central Ward no ereme yense ya Kenya na intwa maana goika tokonyeke buna abana Kisii Central Ward na ande gwetera inche buna njandru moini mochache na inche na abatenje no muntu omong'aini enkominyoka tari tinigochi go concentrate ase county yo kaga goika na inche ndos connection mbaka igoro ng'akino ano murai bwense na inche amanye ng'a nindo mo ward representative na incho ng'abantu gake kagocha gaikera abana inchi bane nande nkobatebiga abantu baminto amaene mosoe mwenzi azimio nere gocha gokonya abana inji ba abana inji ba Kenya bonsi. Asante sana mheshimiwa. Wiper akayetumeka mheshimiwa Sir Henry tachiti konyora burai wachire nero bono nga ebasi yechikuwe kya sorochi abantu tali pati bagajora abantu n'umuntu bagajora nabe kunyarekana sae neritama yetu bunari gutumia Wiper njini mayetu bunango yetumia. Okay, naende unakwabo igoro ye coalition yawanda itane injingira nilinga azimio na renchira egento ngana yitane na watanga inawezekana ekero egotoka tebanga inawezekana inchazo bugima bwane na temire kororanga ngaki kunyarekana ase bintu biri na biro abantu batakagirite ngambi nyarekana na rumu gwekano enze ya China ngaki ya maega keiga yarenge ntaka sana enze ya Rwanda wanguga yabwate mechande menene lakini egenteta getono murayo ete kyao kwa naende bwerueta ase ngenchi y'abantu omugaka Raila Odinga ochandekeire Kenya ye osibiru okole ase ngenchi ata ete bintu bigende njere ndonge aba bagoteba bottom up obaligereri barabwa abanyene babeira aseri bagali okururi okokora ebintu ebyo mbali goteba ng'ase narenge ngakigete nakorete gento gete gekagera gento gete gekaba lakini ocha ikuruma onya chire record chime chande menge igo bono onye turakora kurumaega muna bono onye ndiri bali babeira obo MCAs ward abarenga obabori ng'aki bagokora igoro y'echipara anga bono twanyari bagali yabona ki amyaka ekwa 5 ndange kigwakorire bona abana baro babeira ase oborai nki bakorire kegotokonya twegene ng'egente ke bagoteba ng'a bottom up ngechikonyarikana ntubwato maene injiri mbwate conviction chomanyene ase obugima bwane na chakire ebinto bitare korolekana nonda takagirite mbibe byabeire na igakora gene tiringana goteba ng'a inawezekana ono nene watebanga utara response sahane nundu nitake to respond asigente kila kinilo utara respond pastor Kennedy watebanga azimio is the way to go wakana ngeke amadari kile kintu bagachora ngagendo azimio utari Kenya kwanza nya bantu bari gachoreka watebanga saene ria gatumia Wiper taeta inchi gweta Wiper atumiete eyarenga ase coalition ye ngao nenjera babwate njera bare okore bintu byabo nenjere ngao nere njere begeta asa abantu ba Kisii Central Ward nere ne yaye ngao na inche yanene mbwate ngao. Asante sana Pastor Kennedy. Sir Henry igo nataka guteba e point yate ngambale babeire serikali batara kora mangana nga gusi bottom up ataka go nini omurayo na bete protocol officer yongwae utararoro governor ngwae nere kwari korora kwamanya kwenda songwae na wende goto teinere ngana ki as a position ya savete kurumaega ngaki kwanyeta abantu ba Kisii Central Ward egerenga gakonda gochimutua na rieki na buririswe ngabara imbali babeire kirobu na kwende ba ukona bottom up batarakora mirime ibago chikokorera abantu igo na bete position na manyetenga asa iseke ni mirongo no responded Pastor Kennedy ine gasi ya nyororo tigangiraniri chiseke ni mirongo 3 na arenge account buno mokorie mirimo na ende akaronde account buno mokorie mirimo nkarora magosaro ngatebyo mugabana ng'a igambo bogokorera abantu oise kogenderera njireye Kisii tiri gokonyeka ekero nanyora nturi kunyara na tari kuigwa ogendereire na mbeye mukuiba ogendereire kung'aina abantu ngamatebye gento gwaje tabuya no gutuibera akantebye ngombutane ngamatebye mbute akambuta nkabwata nkagenda ngaimukie getambukiro yokuboria kwetera miroberia serikali ebintu ibitu bigosira inkige gokorwa ngagenda EACC iga bagire mbwate these are documents
entailing ng'aki chibesa chibire ase county ngakiripoti EACC ngakiripoti DCI ngagenda court. I am the process yogotakana injeng'ethaneri ng'a why tokoibirwa n'abantu ba Kisii county egente ekemongere tware gokora na Sir Henry iguru yoboibi bwongwa n'amagozo ngwa Sir Henry akagorerwa njira akairana agaja koeguri baga akabeke gioski town egento kiriate banga akarwanirira abantu ase bango agachaka buya 2013 gutira kurwanirira bango ekero umugaba naroranga oyo no mokongu akamugura ekagera akairania amakari ayeze akairana akagendezemo yo mugabana akaira sakobeke gioski inche natemire kugurwa tindagoreka toragoreka na bwate biashara bosungu yes hoteli gache gatagorwa azengenjo na kanete nga there is no way nda compromise ubugmo bw'abantu baminto azengenjo ibibese bibi. Asante sana Pastor Kennedy. Asante kaya mutura na simuchaji. No. Yes, just respond on that. Allegations which are not there. No, respond. You are here. I'm responding reason. Yes. There is no day tu anakoba na pastor koruani umugavana. There is no single day tu arengenere koruani umugavana. On my business show, call it town as a businessman, I applied for my space. It was given, it was documented with all the documentation from the municipality is an independent body from the county government. So which I did where the chairman is Jiwa Shamji. So I applied and they did the follow-up on a businessman and I was awarded a space which I have documentation. So the issue of being both is a shenanigan which he wants to bring. Asante sana. Mwezi nikiruki wa MC Mokoria no mwananchi wadi ya Kisii Central na bwate karamune karatasi kunya kumakinga ngo bwarata konyolekero weke. Andrew Muchache. Yes. Chideka tubwata igane chideka chire isano na emoji ya alama. Chia wibirengo kwa otebi mumenyo Kisii Central Ward na ninki yeko rode tobo MCA umubori ngankinga kiyota tagetagwa kire kura tukimaliza. Abantu baminto abatagereria abayabenye eredi yaito engiye ya Kisii FM eritangani nari kurabaira neri ngambia mona sogo totegerera mwato tegereire nabo igomba tebiga gaki abantu baminto inchibuna Andrew Muindi Muchache nincho monto bwekango cha kubaletera amagendero gaiga Kisii Central Ward abasaye baminto incho ikangi gwebiriro by'abantu bonse ngigwebiriro by'abana ngigwebiriro by'abasaye ngigwebiriro by'abangina nabagaka bonse n'abantu bonse nandi ngakingo chikobakonya number 1 wikanji koleta chi project chingi ya gocha saba sai noemba libatabwati ga silinde bakonyeke ebyombe bibya bireye ebyombe birorro ne bitugo chikorosi by'abantu bonse ngato chikubeka abantu ebyombe erinde to bakonya gwetera ase ebyombe erinde bakonyeke namba 3 no kuliginywa na mabaga bo space buli bwo toke town na ntu twalige linga kero na nyorire timbeke kwento egento nchegweka gego nkonya nchegweka libaga bunerie kero lya tokire na arangiri nywa ne kiombe na aba erinde na barabuli kyakonya abantu abangi. Asante sana mheshimiwa Andrew. Mheshimiwa Sir Henry. Abantu baminto ba Kisii Central Ward igombe ko batebi mu manyete history ya ito ye town ya Kisii Central Ward risabu ne town ime abana biashara na baruanerete mu manyete mirimeyo tarigento mogo tebigwa abantu baito bari sabugoeta mumanyete abana buna nasometie computer mumanyete scholarship naboni buna tugukwana nimbwate college ya Ereminyinku agaiga nimbegete free wifi because technology is the way to go na ande nimbwate program yo guchikonecha abasae asoko baigolera because abantu baminto buna bono tuachire digital ntubwate chitibi chinyinge sana chire local they don't have content bakoroki ntoteme kwigorera abasaye chi YouTube abantu bari babwate chikwaya chion speech chikotera chikono gotorangalia mechango ngaba chiko shoot igondengere tukubaletere studio ye video na audio ya free egere ba shoot eriororo enamba yende naigwo murayo gotebaga igonko basabe kura yaino mo basa kubeka nonyo totogete gochora abasaye nto basa gochora no mwana nto choro moko toramanya kwagura. We have experience to have town ya matuka mange toe muankoretie SOS 2017 ekero kwa ankoretie SOS mukambeke penchi kero muambeke penchi mugante evidence ku ari kurabi bono mwairo yororore red card igo mukurigirerie penchi asa abantu bari muankoretie SOS mondo tana kurusiwa sama shabiki yabe kwegeti. Asante sana kurusiwa se penchi umurai obe kwegeti kera murusiri sabiki yari sikumuribeke geti ya komupira etimo ine beira itu sana na mondo tana kurusiwa yoiro red card ayaira ni gwegeti igo murigerio tungakitogwa kompira. Asante sana Sir Henry. Totara genda se Pastor Kennedy nargo sabaji de kaibire gatumyo kajiduka
tukonyora litangazo lile gagatwa kana jibi nkeiga omaye gotokorera Pastor Kennedy okwane na mumenyo Kisii Central Ward. Asante sana. Yente ketangani ndaraga sababa bamenyi ba Kisii Central chikura eyona tega twakorete gento na Sir Henry twale kuburia mamacho yongwa ero manye no kanire mangana taiyo na endere tari kurwani mugabana lakini no mugabana oro nero irire kire gento abandu baito batakaire nona aba MCA batantanire kibare gokora na tona goita bali baroro buno minto kefa tari gwanja kwaye nesungure raria egosomba kire gento abulinde bataikurwani guna Sir Henry bono abantu baminto inche naeteire ebintu ebie binge egasia nene yo mu MCA no kwegerera kurwanirira na korosia majika okonya abantu bae uno mwana inchi kawaida na kolira mazoezi yo kurwanirira abantu baito na atumire kende yonze na bwate kuika gotema gutenini obuibi bwa korirwa ase county ase miake ya 10 baisa konga chinguru bono chiabo kintu kiabo nkiri kirasire muntu tari orari none siringia ya mayare gocha Kisii Central na inde na atemire koreta ogonchuriria asobuguma bwane na bwa abantu bande ngise konyora libaga liabo nabo turahonjura obuguma twensi egekogere gochikobe emeremo togokora twensi koetere gento tokoroka public participation na inde nare kubasaba iga na inu abantu baminto ira libaga korigereri kero yo moito mumanye ningo egere ntocho ronde bwensi nande tujutu chake kolera chisiringia misini na 100 ne chingia lakini chisa kwa chikwera libaga line na soko koro kuna chakwa ekina ngole ngio turagendera ko batogokora magoso turigererie manyakero omonte giako nyara gokora lakini korengana no bumanyi bwana na ende bwana narigererie bintu ekwodi yane igego chikobe wadi egosanerwa na kero omonto goikaru kere ase aja kora ranki giakoreka egekora nimanyete ntokore bintu pakabiria abantu baito batararora ntorete bintu binene igona bana ari gosaba bangeri baga nande miaka yane teri miaka meke nande teri miaka menge igogatia nabo nkororanga ngaito kogenda guchia nende ngaito kuiregesa kugiito. Asante sana gukorera mheshimiwa Andrew kero kende kero gukwana ngende kire gukwana kire twakorire ine ayora bugwa mbwanchere nakubugwa. Okay, nchiri tangani nare gotebia abana inchi ba minto iga uburayi Nyasaye ukurwa nande burayi mburi kobetererirwa Nyasaye nero gochora umurai nande gakitika tutiga bocha amachaya yatogoteba ng'abana bake bataramanya kwagura ngana ntuba obugambi gaki umuntu musacha igo ubwate bakabana no muruko mwana okwagura anyway tiga totebega Nyasaye nero gochora umurai no embago Daudi ebaetu barabana bake nande bakagamba buya. Asante sana. Orabugumbwanje nabungwanchirana. Asante sana. Ya mono nande ukugwa nande guikangila neri Nyasaye mbia mono na. Asante sana. Sir Henry eratoko kwabugiru aba kwarabuirwe na arabuirwe nande nime the pain of losing igo inchama bagotenga sie kubali kushindwa si mshindani. So mimi ni mshindani, ninaelewa kuna kushinda na kuna kushindwa, lakini mimi najua raundi hii tuna ushindi. Eratoka kwabuirwe lyo buire no moko bokanga mabwate no kole mirimo. I will welcome him tokore mirimo, lakini he is a willing nini na bokonyoro abandi bali bali gutaka, but I will welcome uli na buire era tokore mirimo. Asante sana Pastor Kennedy. Ase njobora ine gento kya banda bange tari kya montomo ngise koira ende bunando chen koirande abangwana abonzi bitoko pingana na barabo nje ninga nibache parete birangere na barobaro chikobeka asoborai elinde tokonya abantu baita ko remechando yane tari goro yokobo mo MCA emechando yane menene ngakitoko konyo buguma wa abantu baito bobwenere elinde na baro banyore njera bakomenya kya kinda bugwe eyindo che round yeteri raisi nje kubugwa timbu hadimangana nabana ndengwene ni Nyasaye mbuya ngendera gokora kiria range gwikana ndi chinga kichinde elinde torore nkitokora. Asante sana bwacho motere na kirembia mono sana singencho yo ogoto tegerera kurutundu toga chage tuike birebi na kirembia mono sana ase omeshimiwa wa Andrew Moindi Mochache
Biamona sana su mheshimiwa Sir Henry Onundu, biamona sana su mheshimiwa Pastor Kennedy asoko nyore biro bino na garokede kubeka chinsense mu gukora na umumenyi o Kisii Central. I can't take this for granted ikiagara nimanyete e campaign nebetete lakini mwamanyange platform yenero ne yengenchere na garokende turabaga ninga tubarigie na no kugenda kwa nganto banyore. Thank you so much. Wekira bino otogokorera mwacho motegereri twali ngenero mheshimiwa Andrew Mochache Henry Onundu na wa Pastor Kennedy twali gukwana na mumenyi o Kisii Central. Asante sana gwekebiro binde nchebuna botambe ngoro kwa MC Dudus. Kenya na ingo tanji ko yerora